Are you ready? Are you ready, Biljana? Ready. Dobrodošla. Hvala ti, Sanja. Draga kolegice, dobrodošla u podcast Puls. Hvala na pozivu. Jako sam se radovala u jednom podcastu koji je edukativan izuzetno za mene, naravno, ali imat ćemo danas i nekakvu izmjenu, u principu razmjenu znanja. Tako je. Mi smo iz te neke slične, iste, kako god hoćeš, branše i danas ćemo probati od toga što ćeš naravno i ti educirati mene. Izvan ovih mojih silom prilika edukacija koje se događaju u zadnjih koju godinu. I ja se definitivno nadam da ćeš slušatelje educirati. Poanta je da mi želimo zaista napraviti jedan informativni iskorak kod osoba žena, moramo reći žena, jer je teško da će muškarac biti u menopauzi, perimenopauzi, oni imaju one druge. Oni imaju andropauzu. Oni imaju andropauzu, a trenutno smo mi ipak na našem na ženskoj priči. I meni je osobno u interesu izuzetno da nekako žene puno ranije nego što to kuže, ono što bi se reklo, što ih ošamari hormonalni disbalans i onda krene ono ko jedna hobotnica od 100 krakova, ne 8, oko svim smjerovima. Tako i počnu udarati da ne znaju gdje, da se prije počnu zapitkivati i da na kraju krajeva znaju šta da pitaju. To je moje bilo nekako kad sam počela s ovim raditi, jer bilo je tu izuzetno glupih pitanja, krivih dijagnoza, pogotovo s moje strane. Ja se nadam da ćemo nekako doći danas i do toga zašto si se ti odlučila usmjeriti u ovo. Pretpostavljam da je i krenulo možda iz nekog osobnog interesa. Pa znaš kako kažu, Bog je prvo sebi napravio bradu, a onda je stvarao svijet. Tako sam i ja kroz svoju karijeru uvijek sam nekako specijalizirala na nešto što sam ja osjećala da meni treba. I onda sam to proučavala, onda sam vidjela da nisam jedina i da to treba i drugim ljudima i onda bi u stvari se u te pravce usmjeravala. Kako sam se odlučila za edukaciju iz perimenopauze, menopauze, odnosno kao trener, se uputila u to. Dakle, ja sam trener od 1992. Definitivno ću te predstaviti. 1992. Neki nisu ni rođeni možda koji nas Neki slušaju. nisu ni rođeni, ali vjerojatno žene koje imaju interes za menopauzu, već vjerojatno smo bili negdje u osnovnoj školi zajedno ili tako nešto, jer one su sad vjerojatno negdje u 40-ima. I zainteresirane su za ovu temu, što mi je drago. Dakle, kako je do toga došlo? Tako što sam ja prestala biti trenerica grupnih programa. Kada treniraš kao trener grupnih programa, onda ljudi ulaze i izlaze i ti ne znaš njihova imena, ne znaš njihove probleme, ne znaš u stvari ništa o njima. Ti dođeš, odradiš, izađeš van, dođe nova grupa i to je tako trajalo godinama. I onda kada sam ja više se usmjeravala na jogu i pilates, te grupe su bile sve manje i manje. I onda sam počela raditi privatne treninge, a onda su te sve žene koje su vježbale kod mene dobile svoje ime i onda su oni imali priliku reći što im je, kako se osjećaju za vrijeme treninga. I u toj komunikaciji našoj sam ja vidjela da se neke stvari kod više žena ponavljaju. A to je recimo reakcija na opterećenje. Ja ću sad recimo dati primjer. Ja radim na reformerima. Krećemo sad sa footworkom u kojem zakvačimo 3 federa i žena krene sa vježbanjem. Jedanput će doći i reći pa ovo je stvarno lagano. Ja ovo ništa ne osjetim. Kako je ovo danas ovako lagano? Ja kažem, ne znam kako ti je lagano, ali uvijek radiš tim federima. Ona će doći za tjedan dana na isti trening i reći šta si mi ovo sve zakvačila? Nisam ti ništa zakvačila. Ne, ovo mi je danas jako teško. Ne laži. Da. I onda sam vidjela da u stvari postoji razlika sa istim opterećenjem kada one dolaze na trening, da to one ne osjećaju isto. I to mi je bilo prvi nekakav moment u kojem sam ja vidjela da se u ženskom tijelu nešto događa, ali nisam znala što. I onda sam ja znala reći pa slušajte svoje tijelo. Kada vježbate, slušajte svoje tijelo. Otkud ja znam, jeste vi dobro spavali, niste spavali, ili niste umorni ste, ili što ste. I uvijek sam to pripisivala nekim njihovim
osobnim možda stresovima, umorima, obavezama i tako dalje, nisam to povezivala sa njihovim godinama. I nisam znala da je to to. Kasnije, naravno, kako se svijet, kad negdje malo pokucaš na neka vrata, kako i obratiš pažnju na to, onda u stvari vidiš da vremenom se otvaraju neke druge stvari koje se dešavaju kod žena na treningu, a to je da i nekad nemaju zraka, nekad imaju previše zraka, da je jedno je vruće, drugo je jako hladno i da ti to sve trebaš nekako uskladiti i da tu počinju isto nekakve promjene. Pa zatvori radijator, otvori radijator, pa otvori mi prozor, zatvori mi prozor, meni sad jako vruće, meni sad nije jako vruće. I to su bile stvari koje sam gledala. I onda sam imala jedan trenutak u životu kada sam pročitala jednu knjigu. U stvari bilo je to isto nekakav podcast je bio u pitanju u kojem je jedan pisac koji je pisao knjigu Body Recomposition, koji što je u stvari najvažnije od svega, taj Body Recomposition. Objašnjavao je kako je pisao knjigu o tome kako bi u stvari nije stvar u mršavljanju, nego o tom Body Recompositionu. I odlučio jedno poglavlje napisati o ženama, jer je trenirao žene. I onda je vidio da žene kroz mjesec, kada dolazi na trening te sportašice, da su sve različite i da su nekada nervozne, nekad su živčane, nekad su nespretne, nekad su pune snage i vidio da se nešto događa s njima i da to nije jednako kao trenirati muškarce. I onda je shvatio da u stvari ne može napisati jedno poglavlje o ženama i body recomposition, nego da mora napisati jednu cijelu knjigu. Zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Je zanimljivo, ja sam zapisala knjigu, tako da ćemo je definitivno staviti pod podcast u link. Tako je. Znači ta knjiga i taj pisac je u stvari pisao o najvažnijoj stvari, a to je da kada želimo izgubiti kilažu, kada želimo smršaviti, pod navodnicima, da u stvari mi ne želimo smršaviti, nego mi u stvari želimo povećati mišićnu masu i smanjiti mast. Tako je. To je u stvari ono što ljudi žele, ali ne znaju reći, pa onda u stvari kažu da su samo na dijeti. I tu znači klasična fitness greška. Klasična fitness greška koja se naravno prenosi na nazovimo to pučanstvo. Apsolutno. Biljo, ja ću ti se zahvaliti za početak na uvodu, zato što si ti otvorila si definitivno prvo jednu raznolikost koja se počinje događati. Znači zašto se jedan dan osjećam ovako i ovako. Definitivno si otvorila gro pitanja, što kažem budući da je jedan kolegijski razgovor, ima ih puno. I pokušat ćemo biti direktni, konkretni što je to moguće. Što ne stignemo, obradit ćemo u drugom podcastu. Ali prije nego što ja krenem, ne želimo biti kockasti. Ne moramo te predstaviti na početku. Meni se svidio ovaj tvoj uvod u principu koji si napravila, ali sad ću te ipak predstaviti, tako da možemo nastaviti sa mojim potpitanjima, jer sam ja znatiželjna. Znači, baš me briga za vas. Ja sam znatiželjna. Bravo. Zato što svaki put kad smo htjeli razgovarati, ja sam rekla, nemoj mi pričat. Nemoj mi pričat, ostavi za podcast. Tako da evo, ja sam zaista znatiželjna, ali evo prije nego što krenemo. Dakle, Biljana Dorotić-Đolić. Velika mi je čast između ostalog i da te danas ugostim, zato što ti jesi jedna osoba koja stavlja snažan trag u svijetu fitnessa, well-beinga, ali i edukacije. Fitness trenerica, licencirani pilates instruktor, trenerica power vinyasa joge, voditeljica radionica iz pilatesa i joge. Tako je. Biljana je također osnivačica Green Fit kluba, to ćemo ipak ostaviti malo za kraj, kroz koji se već 15 godina specijalizirala za korporativni fitness i well-being, surađujući s brojnim velikim kompanijama na promicanju zdravlja na radnom mjestu. Veći dio karijere posvetila je upravo toj temi, kako osnažiti ljude, posebno žene, u sredini u kojoj provodimo najveći dio dana, na poslu. Uz to, ona je i gost predavač na brojnim fitness konvencijama u Sloveniji, a njezina predavanja i master klasovi poznati su po tome što su uvijek rasprodani. Zbog sadržaja i širokog raspona znanja, ali zbog lakoće i strasti s kojom znanje prenosi, pa tako nekako evo nas ovdje. Također, u novije vrijeme Biljana se dodatno educirala za mindfulness i DNS metode, ali posebno za menopauza trenera. Čime zaokružuje holistički pristup ženskom zdravlju i pokretu. Danas ćemo razgovarati o tome što se događa u tijelu žene tijekom peri i menopauze. Kako trenirati pametnije, a ne nužno više.
I zašto snaga, sprint i fleksibilnost nisu rezervirani samo za mlade i jake, nego su temelj ženske otpornosti i zdravlja u svakoj dobi. Eto sad kad smo napravili taj jedan lijepi klasični uvod, da te ipak šira populacija upozna i da na kraju krajeva zna sa kime se razgovara. Sada možemo nekako nastaviti kroz ovih mojih 74 pitanja, ako si ti u redu sa time. Jesam. Okay. Jesam. Biljo, mi smo sad natuknuli već i taj jedan hormonalni disbalans u koji ćemo doći, gdje se vidi ta razlika naših dnevnih osjećaja i samim time postoji i jedan drugačiji pristup treningu. Što dnevnih, što tjednih, što mjesečnih. Što satnih. Da, što u danu. Tako je, tako je. Pa samim time napravila si nam ovaj super mali uvodić i nameće mi se u stvari i pitanje, sad i kad sam pročitala ovaj dio gdje te predstavljam, zašto si u stvari odlučila otići na edukaciju? Da li je ona vezana s ovim malim uvodom koji si nam napravila? Je li to bilo neko logično posljedično ponašanje jednog odgovornog trenera da se educira i da vidi što se to zaista događa sa ženama? Prije svega to, a druga stvar, i ja sam došla u te godine zajedno sa svojim ženama koje sam trenirala u godinama kada sam sve to osjećala. I onda mi je zbog toga i ta njihova priča bila sam vrlo empatična za sve njihove priče jer sam zajedno s njima prolazila sve promjene u svom tijelu i vidjela sam da u stvari je to jedan cijeli svemir koji se otvara i koji se događa. Mi u stvari možemo reći da smo sretni što živimo u doba kada se perimenopauza priznala kao jedno razdoblje žene jednog novog početka, a ne kraja. Jer ono što je do sada bilo u medicini poznato je to što je kao postoji nekakvo razdoblje puberteta u kojem se jedna djevojčica razvije i onda eventualno spominjemo žensko zdravlje kroz trudnoću i porod, dojenje. To je recimo trenutak kada se ženski hormoni mijenjaju i onda nastupi menopauza, perimenopauza, točka. I više nema ništa. I sad u stvari smo sretni što živimo u vremenu u kojem se menopauza u potpunosti istražila i vidjeli smo da to u stvari nije kraj, nego je to jedan novi početak. I mi kroz taj novi početak moramo biti educirane i moramo znati što sa sobom da bi taj početak bio dobar temelj jednog vrlo, vrlo kvalitetnog života bez menstruacije. Znači to nije kraj. Tako da... No pauza. No pauza, tako je, da, apsolutno. Tako da u stvari definicija menopauze je u stvari, ja mislim da se još uvijek gradi, jer se još uvijek istražuje i tu nema kraja. I recimo nešto što mi sad radimo u ovom podcastu, možda ćemo recimo za 4 mjeseca saznati još puno više stvari, jer je u stvari baš onako nekakva jedno razdoblje u kojem se jako puno toga proučava. Meni je drago što su znanstvenici ušli u to i što su počeli proučavati. Mislim u stvari da je to vezano za tu pod nazivom longevity. Longevity je nešto što ne znam kako bi u stvari prevelo, ali to ne znači samo dugovječnost, kao u smislu da želimo živjeti 100 godina, nego to više znači kvalitetno starenje. A kvalitetno starenje je uvijek vezano za našu pokretljivost, kretanje i u tome koliko smo samostalni u nekakvoj dubokoj starosti. Tako je. I zato u stvari smo mi treneri pozvani da o tome pričamo. Zašto o tome ne pričaju samo ginekolozi ili ne znam liječnici koji se bave hormonima? Zato što u stvari je dokazano da sport, pametan sport, bavljenje kretanjem i sportom u stvari rješava preko 80% simptoma perimenopauze i menopauze. Da, nisi ti naravno jedina koja to priča i evo ostale gošće sa kojima sam razgovarala do sada također su išle u tom smjeru. Jebate, morat ćemo kako napraviti. Zato što je to jedini smjer. Znači, to je jedini ispravan smjer. Znači, mi smo se svi spojili. Zato što ne možemo ni gledati tijelo kao nekakve dijelove koji su nepovezani, kada znamo da sve utječe jedno i na drugo i onda u stvari svi zajedno trebamo svako sa svoje strane u stvari pronaći najbolju moguću
kako bi rekla, neko najbolje rješenje za žene koje su u perimenopauzi i menopauzi. Da. Jer koja je situacija, evo, to što pričaš je realno ako radiš u praksi, ako zaista ajmo tako reći, radiš dobar posao. Onda ćeš naravno znati da sam trening nije odvojiv od prehrane ili recimo od odmora. Tako znači je. to je neka dosta logična stvar. Sad možemo to slobodno reći da to znaju ljudi koji nisu iz struke pa su počeli to. Međutim, sad mi u stvari uvlačimo jednu novu komponentu u priču. A to je, možemo to nazvati komponenta hormona. Tako je. I to u ovom periodu je možda nešto što se najviše treba naglasiti, pa posljedično sa svim nekim posljedicama, simptomima, pomacima, različitostima koje ti hormoni proizvode. To je taj disbalans hormona proizvodi. Je li tako? Tako je. Znači ovako, ja bih samo htjela ispričati jednu kratku pričicu. Please do. Yes, I will. Znači, prva naša promjena hormonalna se događa u pubertetu. Znači, mi iz djevojčice, naše tijelo se mijenja i sve što je bilo više nije. Znači, osim našeg izgleda tijela, mijenjaju se naši hormoni. Znači, mi tada sa, 11, 12, 13 do 16 godina već smo sve dobile menstruaciju i nama se uspostavlja hormonalni ritam u tijelu. Taj hormonalni ritam traje 28 dana. I kroz tih 28 dana mi imamo neke promjene u tijelu koje su, mislim, da sad ne ulazim u to jer već znamo, ja ću pričati samo ono kako to sve u stvari te promjene utječe na nas kao kada se bavimo nekom fizičkom aktivnošću. Ali prva promjena nakon puberteta, a to je mijenjati se koža, mijenjati se izgled tijela, mijenjati se raspoloženje, mijenjati se tvoja snaga se mijenja, koja nije ista, naravno mijenja se ovisno u kojem si dijelu menstrualnog ciklusa. I te se promjene su otprilike tu negdje dok žena ne odluči ostati trudna. I one koje su odlučile roditi imaju ponovo taj hormonalni udar i sad opet hormoni imaju svoj nekakav ples, nešto plešu i onda nakon poroda žene koje odluče dojiti, onda njima još malo plešu svi hormoni i to se sve završava u tom nekakvom ciklusu i onda dolazimo do perimenopauze i menopauze. I sad taj ples koji hormoni plešu, odjedanput počnu hormoni jedni drugima stajati po nogama. Znači to više nije tango. To više nije tango, nego je to sad već lagano nešto što... Nije ni street style, pretpostavljam. Ne. Nije ni style. Nije ni style. I počinje to nekakvo komešanje, možemo nazvati, to hormonalno komešanje, koje nama se jako odražava na naš život. I mi u stvari kroz tu perimenopauzu koja traje dosta dugo, puno duže, znači ona već kreće, ne znam, sa 36-37 godina, prvi znakovi kreću i oni se lagano povećavaju dok ne dođe do nekakvog svog maksimuma u nekakvim prosječnim godinama 50 i 51. godine kada bi u stvari iz perimenopauze trebali ići u menopauzu. A znamo da je menopauza u stvari samo jedan dan, a to je dan kada je prošlo 365 dana od zadnje menstruacije. I nakon toga nije kraj, nego jedan veliki početak. Sad, kako ćemo mi ući kroz ta vrata nakon menopauze, ovisi što smo radili 10 godina perimenopauze. A pretpostavljam i 30 do 40 godina prije perimenopauze. Apsolutno. Reklo bi se sve što radimo u životu se važi. Sve. Da. Čak je rekla prošla gošća, sjajan mi je izraz bio, ne znam da si čula za to. Rekla je da mi realno u tom periodu kad dolazimo u menopauzu, dolazimo do svoje bilance života. Ja slažem se s tim apsolutno. Što nije sjajan izraz. Da. Da, i tebe sad slušam i u principu iz jednog drugog kuta dolazimo na to sve skupa jer smo rekli mi ovdje možemo stvarno se raspričati, zato sam ja rekla Biljo imamo konkretna pitanja. Tako je. Pa ćemo se probati držati koliko je moguće na vježbanju. I znači kada taj ples počinje biti unstylish i staješ mi na noge, pa sam nekad malo umorna, pa mi je nekad malo vruće, pa mi je nekad malo hladno.
i tako Da. dalje. Što to u principu znači za naš pristup treningu? Pa u stvari istraživanja su pokazala da bi mi u stvari trebali iskoristiti tu širinu treninga koja se danas u svijetu nudi. Tako da recimo bi se to najjednostavnije objasnilo kroz nekakva 4 tjedna. Kao recimo ako znamo da je početkom nakon menstruacije da je estrogen dominantan, taj ćemo hormon nazvati ekstrovert. Ti dobro izgledaš, sve je dobro, sve je... Napokon si se ispuhala, napokon si obukla traprice koje si htjela, koje 2 tjedna nisi mogla nositi jer si bila sva napuhana prije menge. Znači, sve je to ispuhano, ti si dobro, više nemaš nikakvu potrebu za slatkim, sve je nekako... Sve dobro, sve je super. I ti si tad snažna. I ti tad kad ideš na trening, tebi je u stvari opterećenje lagano. I ti sve možeš. I tijelo je tebi lagano i sve je super. I to je tako do ovulacije. Za vrijeme ovulacije još i testosteron se javi i to sve funkcionira super. I onda taj estrogen lagano se povlači i progesteron počinje dominirati, a on je introvert. Nazovimo ga tako. On je malo plačljiv, on baš i malo je ljen i njemu se baš i ne da. I tako. I onda u stvari, jel bi išla na trening ili ne bi, baš sam u PMS-u. I to, razvlačim riječi koga što nam ga u stvari stvara u glavi taj progesteron. Gospodin introvert, kao meni se ne da, ništa mi ne stoji, ne mogu ništa obući. I tako. I u stvari to je doba kada mi ne osjećamo da smo dovoljno snažni. I to bi trebali čak ispoštivati kad smo još u fazi regulacije, kad nam je još ciklus redovan, skraćen, produžen, ali još uvijek postoji. I to je doba kad bi trebali recimo vježbati jogu i pilates. Više nego utege. I tada bi u stvari mi poštivali svoj proces i tada bi mi u stvari pratili svoje unutarnje stanje i svoje unutarnje hormone i poštivali bi ih. Tako da u stvari početkom mjeseca je taj sweat that. Taj sweat that, da, i sa jako puno skakanja, jako puno svega što u stvari iziskuje puno energije. A onda kada si sa progesteronom, kad se družiš sa progesteronom pred kraj, kad si u PMS-u, onda u stvari je yoga i pilates taj koji bi ti dali onako trening, naravno, da ti u stvari tijelo odradi svoje, a da ti opet nekako nemaš osjećaj da si preumorna, da ne možeš i da odradiš trening. A da opet napraviš onu drugu, izuzetno bitnu komponentu u tom periodu, što su treninzi fleksibilnosti, pa si izdvojila jogu, mobilnosti, pilates i slično. Tako. I još jedna bitna stvar koju bi spomenula za taj progesteron i jogu, znači je ta nervoza u stvari. Znači kad malo si nervozan na nešto, sve ti smeta, a ti kad si na jogi, onda si ipak u nekim pozicijama dubokog disanja, polumeditacija, nekog mindfulnessa. I ti u stvari radiš na tom smirivanju tih nekakvih unutarnjih nemira koje imaš u sebi. I zbog toga u stvari je ta joga idealna u nekom PMS-u, možemo nazvati. Ja sam te sve čula. Znači, izuzetno je bitno što na kraju kraja, osim što skužiš na svom osobnom primjeru, definitivno razumiješ da se te stvari događaju, vidiš to zaista i u praksi. Sigurna sam da slušateljice i gledateljice to su mogle se poistovjetiti. Međutim, sad se tu nameće 2 pitanja. Jedno, visi kako ću ga koncipirati. I kako ću odgovoriti. Da, tako je. Mi sad pričamo o jednom periodu, znači sad smo pričali o nekom menstrualnom ciklusu. Tako je. Znači, prvo pitanje, budući da si spomenula menstrualni ciklus, da li je to onda nešto što trebamo pratiti, taj naš osjećaj i tog ekstroverta i introverta, cijeli naš životni vijek? Da. Ili je to nešto što će biti dominantno i početi biti dominantno izraženo? Cijeli vijek.
Ok. Znači, samo se možda pojačava kao da pod neko pojačalo upadne kad lagano ulazimo u perimenopauzu. Pa ne mora se ništa pojačavati, to se treba, ako imate mogućnosti, znate, ako imate mogućnosti, ako ne, onda si samo odaberete nekakve lakše treninge kad ste u PMS-u. Tako da ne mora to biti, to može biti nekakva ugodnija šetnja ili nešto, ali u svakom slučaju ono što je ključno u cijeloj toj priči, a to je da slušate vlastito tijelo. Super. To je sve, to je taj mindful moment u kojem vi ste svjesne nekakvih promjena u sebi i vi te promjene poštujete. Ne radite protiv sebe, nego nekako, mislim, ja bi to rekla i to kažem svojim klijenticama, budite nježne prema sebi u tom razdoblju života. To je najvažnija stvar. Biti nježan prema sebi ne znači ne trenirati ili biti ljen. Znači, biti nježan prema sebi je daleko od ljenosti, nego je samo poštivanje tog stanja u kojem se nalaziš. Jer žena koja je nježna prema sebi će otići na fizičku aktivnost zato što zna da je to za nju dobro. I ona je na taj način nježna prema sebi, a ne, dobro, danas ću ostati kod kuće, gledat ću Netflix, neku seriju od 75 epizoda u jednom danu i tako ću u stvari biti nježna. Ne mislim na tu vrstu, jel? Da ne bi zbunila ljude o tome što znači nježna prema sebi, jel? Super. Da, i opet kao što kažem, kao što smo rekli, integrativni pristup. Također smo iz drugog kuta gledali da dolazimo, konačno je to taj neki period koji se, i nazvali smo ga nekako i ženska mudrost, znači neće biti mudro da kada smo njakasti, da žderemo čips na kauču. Nikako. Kao što nije bilo prije, sad će biti još manje bitno. Znači ta mudrost i u tom pogledu dolazi do izražaja, znači slušajmo se. I budući da se stavljamo na prvo mjesto, to naglašavamo, onda ćemo se staviti na prvo mjesto sa onime što će nam u tom trenutku izuzetno dobro doći. Ja ću definitivno isto reći yoga. A sad, pitanje. Sad smo ipak pričali o ciklusu. Međutim, perimenopauza kao uvod u menopauzu znači da će nam se ciklusi malo spojebat. Znači, malo će nam se... U redu, kako ti kažeš. Tako je, da budemo jednostavno riječiti. Tako je. Hoće, to što znači, si rekla hoće. To će nam se poremetiti. Sad dolazi do onog trenutka, ok, ali meni ciklus nije redovit. Ja sad ne razumijem što se događa. Da li moje raspoloženje prati taj disbalans ciklusa i šta s onim trenutkom kada mi actually izgubimo ciklus? Onda idemo po osjećaju. Okay. Samo po osjećaju. Onda više toga nema. I mi u stvari trebali bi poštivati ono kako se osjećamo, jer u stvari puno stvari se počne mijenjati u našim životima. Manje spavamo za početak. Na poslu smo opterećeni kao da imamo 20. I konkurencija na poslu nam je cura od 20 godina, koja uopće nema problema koje imamo mi. I onda u stvari u tom razdoblju života je važno, najvažnije, znači stvarno u perimenopauzi i menopauzi najvažnija je fizička aktivnost. Sve drugo je manje važno. Znači stvarno. I zato perimenopauzi pičaju treneri. I zato mi u stvari imamo ovaj podcast. Zato što to mora biti prioritet. Ako nikada u životu nije bio, sada mora biti prioritet. I zato u stvari učimo ljude da pametno treniraju i da je svaki trening dobar trening, samo ga ne smije preskakati. Znači, ako se ti osjećaš taj dan da si umorna, da ne možeš, odi lagano na neku laganu jogu, ne aštanga jogu koja je užasno teška, zahtjevna, odi na neku početničku laganu jogu, ali se kreći. Ako taj dan osjećaš da si puna energije i snage, odi u teretanu i odradi stvarno jedan ozbiljniji trening. Zašto? Zato što vi možete do perimenopauze trenirati što god hoćete, ali u perimenopauzi više ne možete. Morate pametno trenirati i morate znati kako trenirati. Nameće mi se pitanje zašto. Ja bih htjela da, bez obzira da li ja znam, htjela bi da ipak to prokomuniciramo i da se to nekako da do znanja. Zašto je najbitnija stvar trenirati sad, vježbat, kako god ćemo to nazvat,
baš u ovom periodu, zašto je sad bitnije nego prije? Ili da li jeste sad bitnije nego prije? Zašto? Pa uvijek je važno naravno trenirati. Trening bi trebao biti stvar osobne higijene, kao i pranje zuba, psihoterapija i trening. Može, pišem trio. Znači, ako cijeli život peremo zube i ne pitamo se, a zašto sad ja to radim, nego samo jednostavno pereš zube, jer znaš da kad presneš zube prate da jednostavno će ti zubi propast i to radiš po automatizmu, isto tako bi trebao biti trening. Nema tu uopće sad zašto, joj bi, ne bi, jednostavno treniraš i to je to, jel? Nekada lakše, nekada teže, ovisi kako se ti osjećaš, ali on se uvijek mora događati. Tako da u stvari je u perimenopauzi dolazimo do vremena kada dolazi pametno treniranje. I kada nije sve jedno što treniraš. Tako u stvari sve, nažalost svih žena koje su i bile na grupnim programima, zumbe, ne znam, čega se ne znam koje možemo, tajbo, zumba, ne znam, bilo što je grupni program, što sam i ja vodila cijeli život. Bio je aerobik, kod njega je sve krenulo, step, početci. Tako je. Sada je vrijeme da uzmemo utege u ruke. To je pretpostavljan trenutak kad ti kažeš pametan trening. Znači stalno pričaš, spominješ pametan trening i ja. Da. Samo što vjerojatno pametan trening je vezan uz naše stanje, godine, ciljeve i tako dalje. Znači, što je pametan trening u ovom trenutku? Što znači konkretno pametno trenirati u perimenopauzi? Što god da ste do sada trenirali, možete trenirati, ali morate dodati treninge opterećenja sa ozbiljnijim težinama. Ma se mama. Tako je. Ting, ting. Ja radim na masi, neka se zna. A prije nisam. Gle, u stvari ne bih htjela sad da kažeš radim na masi. Ne bih to htjela reći. Zato što u stvari se žene boje teretane zbog toga što se boje da će dobiti. I tu ćemo se zadržati, tu ćemo se ipak kao 2 trenera zadržati, jer ja mislim da je ovo izuzetno krucijalan trenutak i čekala sam tebe da ipak ovaj trenutak zaokružimo iz što je više moguće uglova i slobodno molim te reci tvoje iskustvo, ja ću se definitivno povezati sa tobom jer to je nešto što bih htjeli naglasiti u ovom trenutku. Zašto snaga, koja snaga, da li masa, ne masa, o čemu mi trenutno pričamo? I da li je to izuzetno bitan trenutak u ovom periodu? Da li ga moramo imati? Ovako, to je najvažniji trenutak u ovom razgovoru. I u periodu. I sve ovo se vrti da bi mi žene nagovorile da uđu u teretanu i uzmu ozbiljnije opterećenje u ruke. Takozvani uteg. Takozvani uteg. Tegovi. Tegovi, uteg i nešto što smo kao žene bježele od toga, jer 2 kile su maksimum. 3, pa nemoj me sad tu trećivati. Nemoj me izbildat ću se. Nemoj izbildat ću se, bit ću jaka. Znači ovako, što se događa u našem tijelu, što je u stvari jako bitno znati, jer ljudi vole znati, a zašto? Zašto mi sad to pričamo? Zato što u stvari nama estrogen prestaje u stvari biti taj dominantan, a estrogen je vezan za naše mišiće i naše zglobove. I kada se estrogen prestane lučiti, znači došli smo, sada govorimo o dobu kada smo rekli da smo jaki, snažni, estrogen je taj koji nas diže, super nam sve stoji, obukli ste malu haljinicu i sve to nešto. On se prestaje lučiti kao naš spolni hormon, njega počinje lučiti nadbubrežna žlijezda i mi moramo u stvari našem tijelu pomoći oko lučenja tog estrogena, odnosno moramo čuvati svoje mišiće. E sad, samim time što smo mi ušli u perimenopauzu i što taj estrogen se počeo povlačiti, dolazi do našeg body recompositiona, htjeli ili ne htjeli. Nažalost, mi gubimo mišiće samo zato što starimo. I na našem tijelu je mišića sve manje. Znači čak i da treniramo, posljedično godinama ćemo gubiti mišiće. Mislim da je to bitno da se naglasi. Jer kao možete trenirati cijeli život, ali ulaskom u taj period mišićna masa će se gubiti zbog hormona. Tako je.
Mišićna masa će se gubiti zato što starimo i zbog toga što se prestaje lučiti estrogen. Tako je. I što mi moramo napraviti? Mi moramo više raditi na očuvanju tih mišića na našem tijelu. Mi ne možemo stvoriti mišić ako ga nismo opteretili nekim ozbiljnim utegom. I zato bi trebalo ići ili kod kuće kupiti neke utege koji su teži od 2 kile, ili krenuti u teretanu i početi lagano dodirivati utege koji su 5, 7, 9, 12 kila ili ne znam. Hello. I reći mi se sad družimo. Još jedna vrlo bitna stvar koju mi imamo kao pjesmicu kod mene na treningu, a to je osteoporoza i osteopenija. Znači mi kako starimo, naše kosti gube gustoću. Možemo li to spriječiti? Da, možemo. Kako? Utezi 5, 7, 9, 12 kila, ne znam, 8, ne znam, nešto. I vi ćete na taj način spasiti gustoću svojih kostiju, svoju mišićnu masu i vi ulazite u razdoblje novog života sa kvalitetnim kostima, sa kvalitetnom mišićnom masom. Kognitivno ste apsolutno, kako bi to ne mogu reći aktivni, ali zadržali ste svoju kognitivne sposobnosti. Utrenirani, da. I na taj način vi u stvari ulazite u razdoblje ne kao stara osoba, nego neko ko je samo prekoračio jedan prag nečega i ušao u njega vitalan. I vi onda možete, ako ćete u perimenopauzi, zaštititi svoje kosti, znači od osteoporoze i osteopenije. Ako ćete zadržati svoje mišiće maksimalno koliko ćete htjeti, a to je stvarno ozbiljan trud. Da odmah budemo jasni. Da to nije ono kao, malo sad si došla tu nešto malo, pa ću za 2 tjedna opet malo. Ne, to stvarno treba. To treba biti prioritet. Ako nikada trening nije bio prioritet, sada treba biti prioritet. Jer mi onda u stvari se čuvamo da u stvari od 50. do 90. plešemo, skijamo, planinarimo, idemo na putovanja. Uživamo u životu i bez onih pomoćnih kolica. Apsolutno. Znači, o tome se radi. Mi vodimo razgovor sada tu da ljude naučimo to, žene prije svega da naučimo, da im ne smije biti u perimenopauzi ništa važnije od treninga. I da trening mora biti me time. Ja te slušam i sigurno sad kad te slušaju napravit ću jedan, kako bih rekla, opušteni trenutak. Dobro. Zato što bi htjela opustiti osobe koje su možda sad iza ekrana, slušalica, čega god i koje je sad uhvatila panika. Ali kako ću ja raditi treninge s utezima? Dakle, prvo i osnovno, šta ćemo reći? U pozadini ovog cijelog programa postoji program treninga i ne pričamo bez veze sad, niti je Bilja bez veze gost, niti je bez veze ovo na Swedet platformi. Znači, cijelu ovu priču prati Mi nikada ne govorimo problem bez rješenja. Nikad. Znači, za sve ovo što mi pričamo, naravno da je u pozadini rješenje. Tako, čak instant je rješenje ovdje, jer što bi se rekao, ne bi ja bila ja i ne bi Puls imao taj puls promjene, jel? Tako iza toga stoji iza svega ovoga. Znači, postoji program, mi smo napravili, mi ćemo također malo proći kroz njega, tako da se ne bojite šta i kako. Znači, možete raditi i kod kuće, možete raditi i u centru, možete doći kod Bilje, to ćemo na kraju ćemo i to malo naglasiti, ali Bilja je sad jedan lagani intro kako zaokružena cjelina treninga u tom periodu treba izgledat napravila. Spomenuli smo sada i pričali smo malo o treninzima snage, spomenuli smo treninzima fleksibilnosti i mobilnosti, kao isto izuzetno bitnom, neizostavnom dijelu bavljenja s sobom, izuzetno bitnom u ovoj fazi. Pričali smo o osteopeniji i osteoporozi na koju ćemo super turbo utjecati s treninzima snage, ali i sa takozvanom pliometrijom, to je sa skokićima. Tako da imamo i taj jedan sprint interval trening koji su izuzetno bitni u ovom periodu. Sve to skupo smo mi u stvari zaokupili. Mi u stvari sada ulazimo u to kao definicija što je to pametan trening. Kada vi u svoj nekakav tjedni, dnevni
tjedni, mjesečni ritam fizičkih aktivnosti. Ako ih do sada niste imali, dodajete neke stvari koje će u stvari jako utjecati na vaše zdravlje u kasnijoj nekakvoj dobi menopauze. Jel? Tako da sveti gral dobrog zdravlja je trening snage. Sveti gral. Sveti gral je trening snage. Imali ga vi do sada ili ne imali, od sada on mora postojati. Trening snage nisu utezi od 2 kile, znači morate uzeti neko veće opterećenje, znači moramo svi zajedno ući u teretanu ili morate zamoliti trenere kod kojih idete na treninge da vam da malo jače opterećenje na nekom programu na kojem jeste. E sad ovako, još bi tu sad nešto samo napomenula, što mislim da je u stvari jako važno. Ovisi tko sluša sad ovo što mi sad govorimo. Ako ovo sluša osoba koja do sada nije bila u teretani, dobro, i koja nikada nije vježbala, ja molim u stvari sve koji tek kreću u to da kreću postupno i polagano. Znači, ovo što sam ja rekla sa velikim težinama, to ne znači ući u teretanu, uzeti najteži udah, vidi da ga ne možeš dići, reći mislim o čemu ona tu priča, ili ne znam, ne do Bog, krenu sa nekakvim opterećenjima i onda u stvari upaliti tetive i zglobove i sve živo i na kraju ćeš misliti da sam ja stvarno nerealna po pitanju toga što govorim. Znači, ako niste nikada trenirali, uđite u teretanu sa laganim opterećenjima 3, 4, 5 kila, ajde to ćemo zvati lagano, ok? 5 kila za vježbat ramena nije malo, ali kao govorit ćemo na taj način o kilaži. Znači, to je netko ko ne trenira i on mora ući u teretanu i polagano dizati težine. Ili će to napraviti naravno doma. Apsolutno. Ili će to napraviti doma gdje će biti vođen kroz to. Sad molim te pomozi oko toga ako vježba kod kuće. Kako će onda? Imaš ideju? Je. Znači endgame i tako na taj način nekako jesmo sastavljali, ali svejedno brdo stvari pričamo sad prvi puta, bez svako iz svog kuta. Tako je. Sastavljali smo na način da ove treninge, zato ovo zovemo kao perimenopauza 1.0, jer će biti i 2.0, na način da ako slučajno niste možda još u formi, a trebate doći do tog treninga opterećenja što većega, mi smo trenutno napravili trening za ulazak u formu. Što je jako važno. Tako je. Znači to ne smije se preskakati nikako. Tako je. Imamo naglasak na tehniku, imamo posebno izdvojene pravilna izvođenja ovih klasičnih, ajmo ih reći, najčešćih vježbi i tih prirodnih pokreta. I radimo ponavljanja od 8, 10, 12, što će se s vremenom, kako budete dizali kilaže, smanjivati na 8, 6, 4 i tako dalje. Tako je. Eto, to je ovo što imate vođeno i o tome mi pričamo i tu se radi. Ako ćete naravno raditi sami ili ako imate nekoga ili ako ćete doći kod trenera u bilo koji centar, tako je. On to prvo pitajte trenera ili se educira ili zna uopće što se događa u tijelu žene 40 plus, možemo reći, 40 plus, ako zna što se događa i zna što će s vama. Jer ako vas u perimenopauzi bole stopala, imate smrznuto rame, bole vas, ne znam, mišići, svi zglobovi vas bole, jel? Što je u stvari vezano na našu perimenopauzu. I ako imate bolove u zglobovima, onda vaš trener mora znati što s vama. Zato mi govorimo o tome i zato je jako važno da kada birate trenera da se obratite osobi koja je educirana za to i koja uopće zna o čemu vi govorite, jel? Tako je. Ja ću ti oprosti, napravit ću digresiju jer ovo što baš jako bitno si stvar navela. Ja sam osobno imala te simptome sa bolnim zglobovima. Ja bi jako htjela naglasiti da ako zaista imate neke probleme, neke čudne bolne zglobove, bilo koje zglobove u tijelu, ja bih čak rekao da je to dobra vijest da imate ove godine i da su vam to simptomi i da je to rješivo i da nemojte brinuti da vam se nešto, nemam pojma koliko kronično počelo događati, jer trenutno se vjerojatno samo radi o tom dramatičnom padu estrogena. Tako je. Što se znači poprilično lako rješava i ja bih čak rekla ovdje ovog trenutka možete odahnuti. Javite se bilo kojoj doktorici, doktoru, ginekologu. Na kraju krajeva javite se nama na kraju. Da, u stvari ljudi da vas uputimo šta da radite. Da, zato što u stvari su žene. Rekla sam ljudi, u stvari su žene. Jedine u perimenopauzi. I meni je zbunjujuće. Htjela sam reći da te bolovi u stopalima koji se javljaju ili veliko povećano bolovi, u stvari statistika kažu da taj frozen shoulder, da je to u stvari
povezano sa perimenopauzom, menopauzom. Vi samo ćete onda znati što se događa u vašem tijelu ako spomenete recimo svom liječniku, ali znate ja sam u perimenopauzi. To možda vašem doktoru koji se time ne bavi, možda mu neće prvo past na pamet, ali kažete da, ja sam u perimenopauzi, imam probleme sa zglobovima, sa stopolima, sa plantarnom fascijom, ne znam šta god, sve te bolesti, odnosno svi ti znakovi, Simptomi. nisam rekla bolesti, stvarno glupo što sam rekla, svi ti simptomi koji su u našem tijelu, koji nam u stvari govore da se nešto događa, da se nešto mijenja. Jel? Tako je i Biljo. Ja sam navela u priručniku, u stvari koji prati naš program, ja sam navela, ja mislim da je 50-ak simptoma. Da. Tako da u najmanju ruku možete prelistati te simptome ili ono što bi se reklo izgooglat, ali možete prelistati i pogledajte da li se nalazite u kojima se nalazite. Znači, problem je rješiv. Nije drama. Nemamo drame. Tako je. Nego mi jednostavno rješavamo problem. Tako je, svi imaju Na rješenje. checklisti smo. Tako je. Ok, prva checklistica. Sad, znači, to je jedna krajnost u žene koje nisu nikada trenirale, ulaze u perimenopauzu, menopauzu i mi im savjetujemo da se počnu mijenjati trening, u tom treningu da naravno rade treninge snage. Ali imamo s druge strane i žene koje su cijeli život u teretani i koje su dizale visoke, velike težine i koje su mogle to dizati i sad više ne mogu. I to je sasvim u redu. Smanji težine. Znači, to se meni recimo bilo desilo. Znači, sasvim je u redu prihvatiti da danas više ne možete dići težine koje ste nekada dizale i da se te težine smanje i to se ništa neće strašno dogoditi zašto ste smanjili težinu s kojima radite. Zašto? Jer to će proći. Sve će to naravno proći i mi, druga stvar, moramo slušati svoje tijelo i još jedna stvar, biti nježni. Checklista, ja te pratim. Slušati svoje tijelo i biti nježni prema sebi. Ne smijemo samo reći kako sad to više ne možeš, nekad si mogla. Ne mogu sada ću ovako. Ako to postojiš kroz mjesec, pa priznaš da recimo u početku mjeseca kad ti je dominantan estrogen da nešto možeš više, a recimo u predmengu ne možeš baš toliko. Ako sam sebi to priznaš kroz mjesec dana, ne znam zašto si to ne bi priznao kroz život. Isto da neko razdoblje si u životu mogao i da sad trebaš smanjiti, jer trebaš u stvari paziti na svoje tetive, trebaš paziti na svoje zglobove i sasvim je ok ako smanjite težinu. Super. Niste priznali poraz zato što ste smanjili težinu, nego ste samo prilagodili razdoblju u kojem jeste. Hvala što si se sjetila ovdje. Ja sam skoro u stvari zaboravila da bi to trebali napomenuti. I ja ću biti ovdje jako osobna i reći da ja sam baš jedan tipičan primjer pada snage. Znači, jedan od simptoma je ogroman pad snage i ono, meni niko nije vjerovao. Meni su ljudi govorili, pa naravno da nemaš snage kad ne treniraš. Ja govorim, ne, ja ne treniram jer nemam snage. Znači, tako je. Iz drugog kuta. I to je jako teško objasniti. To je kao da doslovno vam se ne inerviraju mišići. Vidite, kao da ne možete to proizvesti. Pa eto, nekako da je do mene došlo ovo prije godinu. Glava želi, tijelo ne može. To je najčešća rečenica. Ali tijelo zna, jer kako sam u sportu, cijeli život tijelo zna, ali ga ti jednostavno ne možeš proizvesti. Tako je. I onda se treba slušati, prilagođavati, mijenjati pristup. Ja nisam bila nježna prema sebi, ja kažem da je meni isto ovaj podcast bio nazad godinu dana, bilo bi puno manje dramatično. Ali ono što ti moram reći, meni se sve vratilo, dapače. Sad sam još skoro jača u nekom drugom smjeru. Jer mijenjam tip treninga. Da, mijenjaš tip treninga i vjerojatno si intuitivno ipak odradila neke promjene. Nisi dala da ti kaže netko, ti ne treniraš pa ne možeš, nego si znala u stvari u sebi da se ne radi o tome i čekala si svoj trenutak da se ponovo vratiš i da se vratiš svom treniranju. Tako da mislim da taj trenutak osluškivanja tijela, poštivanje toga svega što se događa u našem tijelu je u stvari najbitnije kad se prolazi cijeli proces. Jer ono ne bi smjela biti čak ni ista pravila za sve. Jer mi ne ulazimo u perimenopauzu sa iste točke.
ni fizičke aktivnosti, niti forme, niti ičega. Znači, svi smo različiti. I mi kada ulazimo u perimenopauzu moramo jako, jako paziti da slušamo sebe bez obzira na savjete izvana. Znači, mi ćemo dati sada tu hrpu informacija nekim ženama, a one će ipak iz svega toga vjerojatno čuti najviše ono što u čemu će se prepoznat. U čemu će one osjetiti da je to za njih. Tako da, u stvari, kada govorimo o privatnim trenerima, privatnim i pametnim trenerima, mislim, dosta je to vezano, u stvari treba razmisliti o tome kako živite i gdje ste u toj cijeloj priči da bi mogli uzeti za sebe najbolje. Znači, najvažnija stvar u toj našoj check listi je opteretiti mišiće da bi mi sačuvali mišićnu masu, da bi se sačuvali osteoporoze, osteopenije i tako dalje. I sad tome moramo naravno dodati kardiovaskularni taj dio koji je ne manje važan od treninga snage, u kojem spominjemo to podizanje našeg pulsa na najvišu moguću mjeru. Znači, vi bi trebali svoj puls dići na 100%. Znači, kada sada govorimo o tome, onda u stvari tu dolazimo do žena koje su odabrale za svoj sport trčanje. Jogging i trčanje. I sad žene koje su odabrale jogging i trčanje, one u tom svom treningu vjerojatno nemaju što prvo, a moraju imati, a to je nemaju trening snage i nemaju utege, moraju dodati. A kad kažem moraju, onda stvarno mislim da moraju. Znači, non-negotiable. Nema kao neke riječi u koje bi riječ morati, za inače stvari u životu kao ništa se ne mora. Ne, ovo se stvarno mora. Postoje takvi trenuci. Tako je. Dakle, žene koje trče dodati trening snage i pametno trčanje pretvoriti u svoju korist. Znači, trčanje koje u stvari, ne znam kako bi sad to podijelila. Znači, neko ko trči jogging 5 km, sasvim je to ok. Netko ko se već je na nekom polumaratonu i maratonu, on je već ta žena je već u kritičnoj nekakvoj zoni iscrpljivanja nadbubrežne žlijezde. Zato što kada nam počne nadbubrežna žlijezda proizvoditi naše hormone, onda mi nju dodatno opterećujemo sa tom fizičkom aktivnošću. Jel? To se ne bi trebalo događati. Tako da bi nekako od toga trebalo pomalo odustajati. Nažalost, stvarno. Trebalo bi od toga malo odustati. Ne u potpunosti odustati od trčanja, ali pomalo smanjivati to i dodavati intervale od 30 sekundi šprinta u to svoje trčanje, da bi to trčanje nazvali pametno trčanje. Tako zvani SIT ili Sprint Interval Training. Što to znači? Kada odete na neku to svoju stazu za trčanje gdje god trčite, najvažnije od svega je da koliko god to trajalo, 15-20 minuta, pola sata, 45 minuta, sat, nebitno je, u tom cijelom razdoblju trčanja, barem 2 do 3 puta, potrčite 30 sekundi najjačim mogućim intenzitetom koji u tom trenutku možete. Tako. Tu sada dolazimo što je to. Iza vas je lav, medvjed, ne znam, moja tjera medvjed uvijek. Nešto, ili je nešto ispred vas. Neki spas je ispred vas do kojeg morate dotrčati ili inače je, ne znam, potop. To su nekakve vizualizacije koje sad u stvari spominjemo zbog toga da možemo dočarati ono što moramo osjetiti u sebi da bi podigli taj intenzitet trčanja na 100%. Tako je. To se isto trenira. Tako je. Znači, to da ćete vi otrčati 30 sekundi kao da vam je to život spašava. I ako mislite da ćete to moći ponoviti sad, ne znam, nekoliko puta na početku, nećete. Jer nećete moći disati, nećete moći do zraka doći. Tako da nemojte sad od sebe očekivati da sad, sad ću unijeti taj interval trening, sad ću to napraviti, ne znam, 5 puta. Nećete, sigurno, ako do sada to niste radili, tu vrstu treninga. Znači, ako se odlučite za trčanje, na prvom trčanju, prvih tjedan, 2, uvrstite samo 30 sekundi. Na početku, na kraju, kad god želite, možda čak najbolje na početku dok još imate snage, napraviti taj interval
taj šprint na najjače samo 30 sekundi, kad se izgovara to samo 30 je samo, a kad se to počne raditi, onda tih 30 sekundi je jednako dugačko kao u plenku 30 sekundi, ono najdužih na svijetu. I nakon toga nastavite sa svojim trčanjem. I ne zaboravite da morate uvrstiti taj tjedan trening snage. Oni koji su u teretani i one koji su u teretani i one koje su odradile svoj trening snage, njima naravno isto će faliti taj moment od 30 sekundi. To se u teretani može napraviti na traci na trčanje. Znači odiš na traku, staviš traku na najbrže moguće i 30 sekundi traka ti broji da si otrčala svoj borba za život. 30 sekundi brzina. Druga stvar je, ja obožavam onaj ski erg. Znači, za mene je to... Ski ergometar. Da. Skijaški ergometar. Da, ergometar. Znači, to je sprava na koju staneš, koja ima ručkice koje potežeš i radi cijelo tijelo i to je stvarno, vrlo brzo dođete na tih 100%. Isto kao što imate bicikle, assault bike, koji ima one ručkice koje se pomjeraju dok vi vozite i vi u stvari cijelim tijelom radite taj pokret i sa njim ćete isto vrlo lako doći na tih 100% otkucaja srca u tu trenutku koje jeste. Znači, to je jako bitno. To je bitno i to je apsolutno check lista, ja je pišem. Htjela bi ti se nadovezat jer iz dva kuta. Jedan koji bih htjela napomenuti da i taj dio smo naravno u ovom našem programčiću zaokupili. Vidjet ćete jedan moj kratki simpatični video gdje vam predstavljam par vježbica. Ako slučajno radite kod kuće, gdje nemate možda sprave, jel tako? To je uvijek, te opcije moraju biti zato što nekad nisi u blizini teretane, nekad ne možeš trčati jer je kiša pala ili si jednostavno u hotelu u nekom gradu, a ne bih htio pretpustiti svoj trening. Ma da, i zato što poanta je samo da razumijete o čemu se tu radi. Znači, ja sam vam napravila, vidjet ćete neki par vježbica, ne znam, najobičnije bučice ili bočice. Na kraju bočice, možete uzeti i radite 20-30 sekundi, što je rekla Bilja, jednostavno udarate, ja to kažem, bori se za život. Ili možete bubnjati Ako imate stepenice, možete što je više moguće gore dole. Na kraju krajeva uvijek postoji, postoji ona vježbica uspravni penjač, jel tako? Gdje dižete rukice i nogice, za to vam treba pola kvadratnog metra prostora, tako da poanta ovog što Bilja govori realno je nešto što ako i prate sve dead stranice već neko vrijeme, to je nešto što sam ja radila intenzivno na programima i za gubitak kilograma, jer postoji jedan kognitivni, znači kognitivni odgovor na to, jer nije svejedno da li ćete nešto napraviti sa 80 ili 90% i da li ćete napraviti sa 100%, i zato je Bilja napomenula vizualizaciju, jer vizualizacija je ono što će nas u stvari natjerati na 100%. Tako je. I zato je ta vizualizacija da li spašavate sebe, nekoga, da li zaista ste apsolutni fighter, pa onda ste u borbi za prvo mjesto olimpijske zlatne medalje. Znači, šta god vas pokreće. Tako je. Ali ta vizualizacija je maltene uvjet tako nečega. I ono što je ona rekla, i ja sam isto rekla u tom kratkom videu, vidjet ćete to, kad smo to pripremali zajedno, možete napraviti na početku. Ja sam nekakav lik, ovisi kakav mi je trening bio. Tako je. Ja to mogu napraviti na kraju, ja to recimo obično radim 3-4 puta, ali isto tako je dobro da znate da taj dan, ako ste baš ja to zovem njakasti. Znači ako si njakast, i onda ideš šetat, i onda kad izađem u tu šetnju i u tu prirodu, i onda nekako dođem sebi. I onda, u principu, ako imate neku uzbrdicu pred sobom, ma potegni, brate, tu uzbrdicu tih 20-30 sekundi da ti pluće izađu. Tako je. I onda se morate morate taj puls spasti. Znači ono što je Bilja napomenula, nema dizanja kortizola, tog kroničnog stresora više kao nekad. Tako je. I to su te velike razlike. I jako je bitno i probajte razmišljati da taj trening, taj minimalni trening sa tim vizualizacijama u stvari radi jedan ogromni Da, ja bih još u stvari možda dodala jednu bitnu stvar, a to je kada radite tih 30 sekundi tog vježbanja visokog intenziteta, da recimo ako ste u nekakvom treningu snage,
u teretani, on može biti na kraju. Ako se spremate trčat, onda bi možda bilo bolje da je na početku. Tako je, bravo. I onda to na početku odradiš i onda poslije toga u stvari cijelo vrijeme spuštaš puls i taj puls je niži i nisi iscrpljen u stvari, pa sad ne ostavljaš za kraj. Tako da ovisi u stvari što trenirate, tako da taj... Super. Tako je. Super, da, i naravno da, mislim, znam da si spomenula trčanje isključivo zato što jako puno ljudi, žena trči danas. To se naravno odnosi i na bilo kakav kardio, da li ste plivači, da li ste veslači. Naravno to se odnosi na Apsolutno. bilo koju vašu kardio aktivnost. Evo. Biljo, ček. Da. Znači, snaga, sit. Da li, bili smo spomenuli jogu i fleksibilnost, to je mobilnost, to smo napravili cijeli jedan lijepi trenutak. Da li još nešto ide u našu check listu? Ja imam recimo nešto što bi dodala u našu check listu, ali ovo je tvoja check lista. Ja obično volim ljudima reći kad ste nešto potrošili, onda to nemojte nikad zaboraviti nadopuniti. I ja tu volim početi pričati nekako o tom dodacima i početi pričati o važnosti proteina. Tako puno smo pričali o tom proteinu i ne mogu prestati pričati. Pa u stvari mislim da smo u proteinskoj eri. Ako smo imali low sugar, low fat, low carb, i koje smo još imali kao, ne znam, neke sad smo svi na tom kao high protein. I ako dođete u dućan, onda ćete vidjeti na svim proizvodima piše high protein. I ono što je i ono što nije, sve high protein. Zašto je to tako? Zašto je u stvari ta prehrambena industrija iskoristila trenutak nekih novih spoznaja o važnosti proteina u našem tijelu? Znači, ovo se ne odnosi samo na žene u perimenopauzi i menopauzi. Naravno. Nego u stvari se govori o zdravoj prehrani koja treba biti cijeli život i ona se treba nastaviti u perimenopauzi i menopauzi. No, međutim, s obzirom da mi nismo u našoj nekakvoj ranijoj dobi bili u high protein fazi, nego smo bili low fat, low sugar, low carb i šta ono još je bilo? Low high nešto. Ja ne znam, ja sam ti to preskakala. Ne, sve to što je kao prehrambena industrija, sve što je koristila bila. Sada sa ovim u stvari jako je važno napomenuti da prvu stvar koju stavljate na tanjur je protein. Što je protein? Jel imaš ti možda nešto kod sebe da mi ne trošimo vrijeme na to što je protein, to što je proteinska hrana? Znači to je... Naravno da imamo. Ja ću samo onda malo uvod napraviti u sve to što ćete vi kasnije istražiti. Znači proteini su meso, mliječni proizvodi, ako niste vegani i vegetarijani, znači mliječni proizvodi, jaja i meso svih vrsta i to su riba, apsolutno, tako i dalje. Grahorice. Sad ako ste vegan, onda možete grahorice, sve moguće, slanutak, kvinoja, leća, grah i sad lista se nastavlja koju možete se vjerojatno provjeriti na stranici. Jako je važno, ako želimo očuvati tu našu mišićnu masu, da opterećujemo mišić. Bez opterećenog mišića on se ne može i razvijati, a onda ga moramo nahraniti kako? Prije svega proteinima. Ti proteini sad su otprilike na nekakav 1 do 1,5 gram prema tjelesnoj težini. Se ti slažeš s tim? Čak i više. Čak i više, jel da? 1 do 1,5 gram je neki status zdravlja koji se sad zove. Prije je bilo čak 0,8. Znači sad je svjetska zdravstvena mijenja. Čak mijenja za nas, što bi se reklo, 40 plus. Da ide još više. 2,2 grama. Ako sad to pogledate, to je nekako klinci... jako puno hrane. Pa to je nekako klinci od 20, muška djeca 20 godina. Puno je hrane. Dokazano se ta transformacija i to očuvanje naših mišićnih stanica neće odigravati bez toga. Znači jednostavno stvarno se mijenjaju neke stvari i evo ja se čak malo osjećam kao pionir i revolucionar. Jer to sve što smo mi nekako govorili dugi niz godina, a nismo baš imali nekakav backup. Da, i znam da sam se jako često sa nutricionistima malo razilazila.
jer škole kao takve su se, ajmo reći, razilazile. Da. Sada se te škole kao sve integriraju zajedno i podupiru se. Tako da definitivno protein obavezan dio transformacije, očuvanja zdravlja i duge mladosti. Tako je. Naše duge mladosti. Tako je. Budimo mladi. Sad, ono što u stvari kroz podcast želimo napraviti, a to je nešto što mi znamo, što je nama logično, razumljivo i tome smo se posvetili. Sada to trebamo prenijeti na ljude kojima to nije posao i koji sad se ne žele opterećivati sa tim. Isuse, a što su to proteini? Kako da ja znam koliko je to proteina, grama, svega i ne znam, a šta ću uopće sa tim? Jer to je u stvari zna nekad biti uopće onaj nekakav trenutak kad ljudi odustanu. A ja to stvarno nemam vremena za to. Tako da postoji jedan jednostavan način. Znači, veličina vašeg dlana je veličina komada mesa, ako jedete meso, veličina komada mesa koju ćete staviti na svoj tanjur. I tu krenite graditi tanjur. Znači, veličina vašeg dlana, sad ne znam koliko imate sreće sa tom dlana, ali uglavnom to je otprilike veličina i debljina nekakvog proteina koji ćete staviti u svoj obrok. Ne zaboravite da te proteine moraju pratiti vlakana. Isto postoji taj podatak koji se mijenja, to bi isto prepustila više tebi, koliko vlakana dnevno je dovoljno, ali proteine moraju pratiti vlakna da bi mi u stvari imali zdrav crijevni biobiom, tako da mikrobiom, da. Da, apsolutno. Mi pokrivamo i ovaj segment sa našim i ostalim podcastima i sa priručnikom. Mislim, pragu, spremni smo. Ono što bi ja htjela reći da postoje, znači, sve kuharice, planovi prehrane koji su na stranici, na Svedec stranici su vam već rađeni sa visokim udjelom, a pogotovo bi naglasila zove vam se sportska kuharica i ova gurmanska kuharica, s time da u sportskoj kuharici, to će vam sve biti linkovi ispod našeg podcasta, u sportskoj kuharici imate jedan jako lijepi početni dio o proteinima. Znači, lijepo onako pisano, kako ja to pišem metaforički, i tu smo rekli bitne stvari i ovo što je Bilja rekla, izvori proteina životinskog, mliječnog, vege i peska, to jest morskog podrijetla. Znači, svi su vam najveći izvori tamo sa svojim vrijednostima, sa količinama i sve. Mi smo razbijali glavu. I mi smo to učinili. Samo trebate jednostavno to učiniti. Ja mislim, ako krenete sa tim da u svakom obroku, znači kada bi mi sada izračunali koliko to grama proteina dnevno, to je jako puno hrane. Znači, niko vas neće od sad pa nadalje pustiti da vi u stvari budete gladni, da gladujete, jer smo rekli da u stvari gladovanje je u stvari kontra efekat za vaše očuvanje mišića. On će vas okrenuti prema pravilnoj i pametnom izboru hrane koju stavljate. Sad, ako vi ujutro ste navikli popiti kavu i croissant, staviti pored toga, i ako se pitate gdje je tu protein, vidjet ćete da u tom croissantu proteina nema. I vi ćete onda vjerojatno vremenom početi mijenjati izbor namirnica koje unosite u svoje tijelo. Tako je. Znači, nemamo ništa protiv croissana, jel tako? Sve je to hrana, sve je to ok, ali ako krenete sa mišlju gdje je protein u mom obroku, onda vjerojatno će vaš prije svega doručak izgledati drugačije. Iako si ovo pojednostavila, sviđa mi se i sad si me navela na jednu stvar, prije nego što krenemo sa ovim kraćim blic pitanjima konkretnima. Ja ću definitivno reći jedan mali trikić, a to je proteinska kava. O, da. Ti si isto, pretpostavljam, u tome. Ja sam u proteinskoj kavi već jako dugo. Već dugo. Ja sam isto sad već, mislim, šta je dugo? Jel 2 godine, 3 dugo? Pa možemo reći. Nije. Ja sam, meni je dugo godinu dana. Ja sam godinu dana. Da, u proteinskoj kavi. Ja sam to radila iz čisto praktičnih razloga i onda se, eto, neće čovjek vjerovati, i o tome piše. I onda vidim da se zaista o tome piše, da se to potencira. Hoćeš nam reći, molim te, svoj recept proteinske kave? Pa moja proteinska kava se mijenja, ovisi o tome gdje sam i koliko imam mogućnosti tu kavu napraviti sa svim onim što bi ja stavila unutra. Znači, ja ću samo prvo reći jednu osobnu stvar, a to je da ja ujutro ne pijem kavu. Znači, ja sam od onih koji prvu kavu piju nekakva 2 do 3 sata nakon buđenja.
Znači ja prvo ujutro pričekam da se moj kortizol prirodno digne, da ga ne diže kofein i u stvari tu kavu ću popiti nakon doručka ili kao doručak, ovisi jesam li na poslu ujutro ili sam kod kuće, jel? Ali ja recimo skuham sebi svoj espresso, ja sam na biljnom mlijeku, inače ću staviti neko biljno, nešećereno mlijeko koje god da sam kupila i imam kod kuće. Tu ću staviti jednu mjericu proteina kojeg imam kod kuće, svejedno je. Ja ih imam uvijek od vanilije, da je to riješimo. Pitanje tih okusa proteina ja uvijek imam kod kuće ili imam protein konoplje ili nekakav taj koji nema nikakav okus ili imam nekakav protein vanilije. I sad, ako sam kod kuće, onda stavim radi tih prebiotika, stavim 30 grama indijskih oraščića, prepržim na tavi i jednu datulju i to sve smiksam i to je... Kako izvuči? Da, to obožavam. Znači, ta jedna kava, malo biljnog mlijeka, malo preprženih indijskih oraščića, jedna datulja koja ide u taj miks i to je stvarno jako fino i jako zdravo. Super recept. Sad, ako sam na poslu, naravno da nemam gdje pržiti indijske oraščiće i grijeti ih, onda samo stavim kavu i protein i biljno mlijeko i to popijem. Super. Da. Super. I super mi je da si nadohvatila konačno i taj nekako kortizol. Nismo ga niti zaboravili, niti zaobišli, već smo ga spominjali kroz treninge. Taj kortizol koji se također usred tog disbalansa diže, to je recimo nešto što se... Da, on je vezan za stres. Tako, on je vezan za stres, a i on je izuzetno... Postoje ono što se kaže ti ljudi koji imaju izuzetno visok taj jutarnji kortizol, možda samo informacija, makar smo pričali to i sa našim doktoricama, taj jutarnji kortizol kada popijete kavu ga još dižete i održavate. Ono što bi ja rekla, ja recimo za razliku od bilje sam neko ko nema apetita ujutro, vjerojatno ima takvih ljudi i onda što naprave... Nemam ja. A poanta nije da nismo. I najgora stvar, to sad znaju, ja mislim većina zaista zna da se ne pije kava na tašte, ali baš zato je super trenutak da u tu kavu na tašte, ako zaista stavite biljnog mlijeka i ako stavite mjericu proteina, ja ću ti odmah reći da stavljam i mjericu kreatina, što ću te sad pitat. Mjericu kreatina, nema tog dizanja šećera, nema onog lošeg, posljedično lošeg efekta koji bi kava mogla imati na naše hormone u toj fazi, čak dapače. I nemojmo zaboraviti, unijeli smo tu količinu proteina, već tih 30 grama koje su potrebne. Jer kad preskočimo taj prvi, što je jako bitno, evo to je nešto što ja isto volim uvijek napomenuti, svako preskakanje obroka znači da možda nećete unijeti dovoljno proteina. Više jednostavno nećete moći nadoknaditi taj obrok. Tako da svaki put kad možete iskoristite da to napravite. I to je super. Evo ti si Biljo napomenula te proteine bez okusa. Ja ih stavljam u svašta. Ja ih stavljam u te u juhe, stavljam ih u ove čušpajze, stavljam ih znači u svašta, naravno u smutije, to hvala Bogu, ali kao pokušajte imati to što baš super si to napomenula, pokušajte uvijek imati taj svoj ček gdje su proteini u danu. Tako je, uvijek krenuti od proteina. Hvala ti, Dio. Da. Znači, prvo zadatak koji bi trebalo napraviti, to je naučiti što su proteini i gdje ih ima. Sportska kuharica. Znači, to jednostavno naučite. Ako vam je važno vaše zdravlje, to je jedan dan da pročitate negdje to i vrlo ćete brzo naučiti u stvari što su to proteini i onda ih tražite u svakom svom obroku. Šta god jeli, pili, kako god, pronađite prostora da unesete dovoljnu količinu proteina. Draga, jesi li ti spremna za kratke bliceve mojih 82 pitanja još? 80 ravnih 2. Zaprkavam se, naravno. To mislim da Vog ima, ja mislim, 82 pitanja. Dakle, ovako. Sad ćemo biti konkretni i direktni. Dakle, kreatin, da ili ne? Apsolutno da. Apsolutno. Sve žene. Znači, kreatin je jedan od najistraživanijih suplemenata do sada. Mi smo ga do sada vezali samo za bodybuilding i na to da on veže vodu i da ćete vi od toga narasti veliki i da ćete biti ogromni, što sve to pada u vodu. Znači, kreatin ima puno veća
svojstva i važni su za naša kognitivna, očuvanje naših kognitivnih sposobnosti u starosti i zbog toga kreatin u dozi od 3 do 5 grama dnevno je za svaku ženu preporučljiva. Super, hvala. Oba dvije koristimo taj kreatin. Vi više nego ikad. Da, više nego ikad, tako je, da. Je. Magnezij? Magnezij, apsolutno. Svaka žena nakon 35. godine mora pronaći magnezij za sebe ili ih ima više. On prije svega sprječava grčeve u PMS-u, zato je jako važan, a u perimenopauzi, menopauzi, osim na mišiće utječe jako i na san. Dakle, ako imate problema sa spavanjem, onda je magnezij jedan od najboljih rješenja. Mi smo već u nekom razgovoru razgovarali pa smo se oba dvije složile da u izboru svih tih magnezija ovisi i vaša bioapsorpcija, kako ćete apsorbirati taj magnezij. Meni je najbolji tekući magnezij koji pošpricam na listove, stopala i meni to u stvari najbolje funkcionira. Da, tako je. Bili smo spomenuli, sjećam se da sam ja bila naglasila magnezij glicinat, ovisi za šta treba. I ja sam ga isto, da. Citrat i ovo što Bilja kaže definitivno tekući magnezij, njega zaista sad već ima na tržištu, izuzetno puno. Da, vi to uopće ne morate biti opterećeni sa tim proizvođačima ili nešto. Mislim, taj tekući magnezij je stvarno jako dobar i ja ga imam uvijek sa sobom. Biljo, kratki, a? Koliko često treba trenirati i kako to izgleda realno, znači u idealnim uvjetima? Koliko često trening snage u tjednu, koliko često recimo jogu ili neku fleksibilnost, koliko često SIT ili ti sprint interval trening? To je stvarno strašno individualno. Bravo, opet se vraćamo na to. I to ne bi smio niko nikome nametati, nego ljudi trebaju vidjeti prema svojim rasporedima, prema svojim životima koliko mogu. Znači što god da rade, ne mogu, jedan trening tjedno je dovoljan. Ako trenirate svaki dan, sretna ste žene da možete izdvojiti vremena pa trenirati svaki dan, jel? Ti svi treninzi trebaju biti različiti. Bitno je samo da ne zaboravite trenirati. I u vremenu kad imate jako puno posla i kad ste jako umorne, mi smo sad govorili koji je pametan trening, znači ako ste umorne onda napravite nekakvu mobilnost, fleksibilnost, neku jogu, nešto, malo se istegnite, malo nešto napravite za sebe. Ako ste u snazi, ako možete, odite više puta u teretanu na trening snage, znači ne odite više puta na trening snage ako ste u snazi. Ako imate snage, ali u svakom slučaju trebali bi trenirati svaki koliko god možete. Hvala. Da. Jako jasna, neselektivno slušna poruka. Da. Biljo, što kad tijelo ne surađuje? Naprimjer, kada pada motivacija ili kad je konstantan umor. Kako ostati u treningu? Disciplinom. Okay. Znači, disciplina i vaša odluka mora biti jača od vaših anksiozno-depresivnih stanja, zato što odlazak na trening vas može iz toga izvući. Znači, tu opet sad ulazimo. Znači, mi gdje god da sa svakim pitanjem dođemo na jednu temu koju sad bi mi mogli o tome još jako puno govoriti, jel? I ovako pomalo stalno spominjemo neke simptome perimenopauze i menopauze, a to su ti anksiozno-depresivne neke epizode koje mogu biti. Mislim, nažalost, statistike kažu da je čak i povećan broj samoubojstava žena u menopauzi, jel? Zbog depresije i tako dalje. Što je rješenje za takva stanja? Otići na trening. Znači, ako se osjećate stvarno jako loše i ako niste baš, ne da vam se sve to, život vam se ne da, ili ste preumorni, odite na trening. To će se sve promijeniti zbog toga što trening i kretanje luči hormon sreće. Da, sad opet ne idemo tu da. Uglavnom, 2.0 program. Tako je. O svemu se može tome jako puno pričati. Tako je. U svakom slučaju luči se hormon sreće i vi ćete nakon toga biti puno zadovoljniji, sretniji, dobit ćete taj malo polet u sebi. Mislim, nije ni slučajno da
općenito za zdravlje ljudi, sad govorim, a ne samo za žene u perimenopauzi i menopauzi, nego recimo u skandinavskim zemljama, to stalno slušamo na portalima, liječnici preporučuju kod anksioznosti ili depresije odlazak u šumu i šetnju. Znači kretanje, neko kretanje, negdje odite, negdje u neku prirodu, negdje malo da se opustite, jer vratit ćete se sa totalno drugačijim mindsetom nego što ste otišli. Tako je bilo koji trening koji odaberete. Trening snage ili ne znam, hit trening ili ne znam, trčanje, što god ste odabrali, odite na ples, nebitno je, ali odite negdje, krećite se, tako da u stvari bitno je samo da se ne zadržite u tom stanju, da vam on ne mijenja biokemiju mozga. Super. Thanks. Ja sam ipak kako smo kolege i kako se sa time cijeli život u stvari suočavamo. I ne samo što se tiče klijenata i tih problema početka, nego i osobno, naravno, pa mislim svi smo i ljudi. Apsolutno. Na kraju krajeva i gledaš i šta funkcionira kod tebe i tako dalje. Evo ja konkretno mogu reći da budući da ovdje imamo i pričamo o online programu kojeg možete raditi doma i možete raditi u teretanama, u fitnessima, gdje god. Ono što je bitno, ja bi vam uvijek od srca bi vam preporučila da ako možete, obvežite se nekome. Da li će taj neko biti trener, da li će vam biti neka frendica sa druge strane u drugoj kući pa ćete početi raditi trening u isto vrijeme, što je jako čest slučaj, by the way, to znam. I onda ćete početi raditi u isto vrijeme i onda ćete to napraviti. Ili ćete jednostavno imati obavezu još nekome reći dolaziš li, dolazim. To je definitivno stvar i ono što ja baš jako volim reći. Probajte gledati na to kao jedan lifestyle. U kontekstu. Da. Nije samo trening. Ako možete taj trening povezati, ja ću sad reći sa nečime što možda vas to baš ne raduje, dok ti hormoni ne prorade, teško je otići. Kišni je dan, brate, ne da mi se. Ali probajte možda gledati na način da ćete poslije otići na piće. Znači, imate obavezu prema sebi, imate obavezu prema nekome, znači dupla odgovornost, i još ćete poslije otići i imati onaj nekakav me time ili social time ili kako god hoćemo. Znači, probajte si naći neke alternativne motive. I ono što ja uvijek volim reći, kad je teško samo prvi put i kad trebaš otići, nemoj ni razmišljati, samo kreni oblači tenisice. Da, ja imam isto tako te neke cake koje mislim da stvarno jako dobro funkcioniraju. Čula sam ih još davno kroz svoju karijeru. Ako vam se ne trenira i osjećate da ste umorni, spremite svoju sportsku torbu, odvedite se u teretanu, sjedite na recepciju i listajte novine. Nemojte trenirati. Samo sjedite na recepciju, listajte novine i kad ste tamo proveli nekakvih pola sata, 40 minuta, izađete van i idete kući. Bitno je samo da ne učinite taj nekakav moment ja neću otići. Znači odite. Ne trenirajte, samo odite, budite tamo, malo se sjetite s ljudima, jer vjerojatno čim ste došli, već ćete se presvući. Ili ako ste kod kuće i ne da vam se vježbat, kao joj, sada ću, samo da još pospremim, samo da stavim ovo tu. Ne, presvucite se u odjeću za vježbanje i recite vježbat ću samo 5 minuta. Znači ne mogu cijeli trening, samo 5. Tih 5 će se vjerojatno pretvoriti u nekih 25 ili 30, ali samo taj prvi moment morate sami sebe malo pod navodnicima varat. Morate naći nešto što će prevariti vaš mozak koji će vas cijelo vrijeme bacati u neku zonu u kojoj tijelo baš ne mora ništa previše raditi. Da, zato što je to, znači, disciplina je isto trening. Znači, odlazak na trening se trenira. I što to češće napravite, to počinje biti dio životnog stila. I tako jednostavno, nerazmišljanje o ne, tako je. Da uopće informacija ne, i to je trening. Tako I je. što to više istreniravaš, tako je. manje će ne uopće se pojavljati. I jednostavno vam neće biti. Znači, kad ideš. Čak toliko da si ljut, ako si htio krenuti, pa se, Bog te dan svakakav zna biti, svašta se zna desiti u danu. Na kraju nisi stigao otići, imaš tu robu ili nešto u torbi, u autu i onda budeš ljut. To je osjećaj koji hoćemo. Da ako se zaista nešto desilo, da ste ljuti na sebe, što niste stigli to odraditi. I ja isto uvijek volim reći, uvijek imaj robu u autu. Uvijek imaj robu u autu, da. I to je to. I desit će se. 100% će se desiti. Da. Meni znaju žene koje dolaze s posla. Znači ja sam u Zagrebu,
Žene koje odlaze na posao, jako se dugo voze na posao su dugo i onda još poslije tog napornog dana treba doći na trening i one dođu. Divne su, dođu i uvijek kažu, joj nije mi se dalo doći, sad sam tako sretna da sam došla. I uvijek je ta rečenica na kraju, iako su im je bilo i teško, iako im se nije dalo i prevarile su, ipak ću doći, kada dođu uvijek izlaze sretne zato što su došle. Super, da, ja se slažem. Slažem se i to naravno znam. I sad sam samo potakla, evo, osim toga, trening snage, pokret ili osjećaj snage i pokreta, da li vraćaju osjećaj kontrole nad svojim životom? Vraćaju. Ili utječu na... Da, vraćaju, apsolutno vraćaju. Taj osjećaj snage u tijelu mijenja u potpunosti naš mindset, kako drugačije uopće da to prevedem. Reći uopće to na taj način, jer svi mislim da razumijemo. Vraća i to se jako vidi. Ja to vidim na svojim klijenticama. Jako. 2 pitanja, pa zadnje 2 minute. Može? Može. Ako bi svaka žena u perimenopauzi mogla čuti samo jednu poruku o treningu, koja je to? Neka trening bude prioritet. Neka pametan trening bude prioritet u tom razdoblju života. Jer kroz razdoblje života imali smo različite prioritete. Znači, kad smo bili mladi, vjerojatno nam je bio prioritet izlazak i nešto novo što smo kupili u dućanu. Onda nam je prioritet bio u majčinstvu da nam dijete bude dobro nahranjeno, uspavano, čisto, da smo ga odveli u školu i cijeli svoj život si podredio tome ako si se za to odlučio. I onda dolazi, kako vrijeme prolazi, dođe vrijeme, ok, svi su stasali, svi su samostalni, vjerojatno, i sad ponovo imaš vrijeme za sebe, što ćeš sa tim vremenom? Stvarno, da bi to tako ostalo kroz starost, jer u stvari mi ovo sve pričamo zato što pokušavamo spriječiti stvarno ozbiljne bolesti u starosti. Znači od Alzheimera, demencije, staračkog dijabetisa, polomljenih kukova, nogu, ozbiljnih padova i sve ono što nas čeka recimo u životu. Ako sve to želimo spriječiti, ako želimo da nam naša starost bude jedna ugodna starost, a ne nešto gdje ćemo mi stvarno se jedva kretati, onda to mi moramo razmišljati sada. Sad je vrijeme da napravimo nekakav preokret za neku budućnost. Odlično. U principu se čak i nadovezuje nekako i ovo zadnje, što bi te za danas pitala. Da li imaš neku poruku mlađim ženama? Kako se pripremiti za ovu fazu? I o tome smo ti i ja već dosta govorile bile, da u stvari super je to što su generacije koje stasaju već će imati sve ove informacije koje možda našim mamama ni nama nisu bile dostupne. Evo, nama već jesu, ovim sadnjim generacijama nisu bile dostupne. Mlađe generacije su potpuno drugačije od nas. Isto smo spominjali u nekom razgovoru da sam čitala ta istraživanja o tome koliko mladi puno manje konzumiraju alkohol nego što naša generacija je to konzumirala u nekoj svojoj mladosti. Istraživanje je radila nekakva firma koja se bavi proizvodnjom alkoholnih pića pa su bili malo zabrinuti. Mladi ljudi su puno svjesni zdrave hrane, organski proizvedene hrane, treninga. Više vole teretanu nego disko klubove i to je nekakvo istraživanje pokazalo. Tako da mislim da nove generacije dolaze sa skroz drugačijim postavkama nego što smo ih imali mi. Jer cijela ta industrija koja se bavi well-beingom, tako možemo nazvati, i longevity, a to je biti što aktivniji u nekakvoj starijoj dobi, jer da ne prepuštamo sve to slučajno, nego se stvarno mi pobrinemo za sebe. Oni su sada već puni tih informacija, oni već sada znaju i slušaju o tome o čemu mi sada govorimo i mislim da će njihov život biti potpuno drugačiji i da će oni biti svemu tome puno posvećeni. Super. Hvala ti, pričali smo i super je u stvari što rekla si da današnja generacija je malo drugčija i super je da mi smo malo ipak odrastali u jednom ratnom periodu, da ga tako nazovem, i malo je bilo drugačije i super je što se sad taj period koji je, barem kod nas, mirnodopski, da se ipak iskorištava kvalitetno.
Apsolutno. Postoje druge prijetnje zdravlju, to nije tema današnjeg podcasta. Da. Ali ovo zaista ide u prilog i tu se slažem sa tobom. I gledaj, ovo što mi sad pričamo, ove informacije nisu postojale do prije par godina. Ne, nisu postojale. Ja ih nisam isto imala, a bila sam zainteresirana strana. Da, tako da, Da. tako da puno stvari se mijenja i Da. Znači, nekakva moja, recimo, je završna riječ. Ako ste u menopauzi, ako vidite bilo koji od simptoma, posavjetujte se sa svojim ginekologom. Ja sam za hormonske nadomjeske, jer ih sama se nabiju identičnim hormonima. Znači, ja stvarno mislim da je to fenomenalna stvar za svaku ženu. Da mora promijeniti lifestyle. Mora. Znači, trebate staviti trening kao nekakav stil života, kao što si rekla. Postaviti tanjur tako da prvo stavite protein, pa onda sve ostalo što ide ili uz taj protein ili ne ide. Da se pokušate opustiti što više družiti sa svojim prijateljicama, to nikako ne smijemo isključiti, jer trening nije jedina i najvažnija stvar, nego je to sve veza. Znači, vaš odnos prema životu, nekakva opuštenost prema životu bi u stvari trebala isto biti dosta važna kada govorimo o perimenopauzi i menopauzi. Super, sviđa mi se. Da. Za kraj, Puls voli završiti konkretno, praktično, ono što ja kažem sad, šta ćete učiniti sad? Znači, prvo mi smo spomenuli Green Fit klub koji je to Biljana vodi i sad smo predstavili jednu stručnjakinju i na tom polju. Općenito, to vam je jedan wellness centar koji ima i svoje saunice, ima masažu, prekrasan je, evo ja osobno isto tamo treniram. Tako da, ako ste recimo iz Zagreba, definitivno pozivamo, ako imate ovakve želje, volje, pitanja, na kraju krajeva mali kad doma. Ja ga zovem kad doma. Samo da znaš da ga ja zovem kad doma, place, od srca preporučujem. I taj jedan call to action, baš smo pričali šta i kako, najbrži prst ili ti najbrži inbox message, nakon što budete poslušali podcast, prva osoba koja se javi dobit će u stvari besplatne konzultacije na temu koju smo danas razglabali. Reći ću naširoko, ali reći da smo zagrebali tek početak. Tako je. Javi se, imat će od Bilje polusatne besplatne konzultacije i ja ću vam reći, mogu zaista dosta velike promjene se napraviti u samo pola sata razgovora. Mogu, da. Mogu. Tako da ja ti se za početak zahvaljujem uopće na tom poklonu. Pa hvala tebi na pozivu, Sanja, baš mi je bilo drago. Prvo mi je drago uopće da si tu i da si izdvojila vrijeme. Drugo, hvala ti na vremenu koje ćeš odvojiti i za ovaj poklon našim gledalcima. Sa radošću. Baš sam sretna. Jer mi želimo proširiti informacije i ovo je pozadina svega ovoga. Želimo zaista da što više te informacije počnu kolati i želimo da se to vrijeme ipak malo promijeni. Hvala ti, mi se i vidimo i čujemo ponovno uskoro i to je to bilo. Hvala tebi na pozivu i stvarno sam uživala u ovom razgovoru. Trudila sam se da kada otvorimo neku temu da ne odemo previše daleko jer se može otići stvarno daleko i pokušala sam u stvari najjednostavnijim mogućim rječnikom koji bi svaka žena trebala razumjeti, približiti u stvari im ono što bi im trebalo biti prioritet u životu. Tako da se nadam da nismo koristili nikakve sad riječi koje one ne bi mogle razumjeti o čemu pričaju. Jer sam stvarno sve u glavi pojednostavnjivala da bude što jednostavnije, da znaju o čemu govorim i da u stvari onda im to bude lako i primijeniti u životu. Hvala ti. Evo, pozdravljamo vas nas tri. Pozdrav. Nas tri gospođice.